Quand on est adolescent, on est souvent poète, quand on est enfant aussi. On joue avec le monde, avec les contraintes, avec les conventions, avec le langage, tout ça. J'ai commencé par écrire des poèmes à la lune que je voyais de ma lucarne, de ma mansarde, voilà, dans Paris. Je m'appelle Julien Marclan, je suis comédien et poète et metteur en scène et je dirige une compagnie de théâtre qui s'appelle Belles Absentes. Et je viens de créer un festival de poésie d'ailleurs à Ménilmontant, à Paris 20e, qui s'appelle Duo des cycles de Ménilmontant. Je suis en résidence en ce moment pour traduire ce bouquin qui s'appelle The Red Gaze de Barbara Guest, qui aurait eu donc 100 ans cette année, et qui est une grande poétesse américaine qui est très peu connue en France, mais qui voilà, est morte il y a quelques années. Et c'est un de ses derniers livres. C'est un de ses derniers livres, et donc c'est donc un bouquin dont j'ai du mal encore à vraiment comprendre exactement la nature, en tout cas l'originalité, la spécificité poétique, mais qui traite de la peinture. Moi j'ai une famille aussi de compositeurs de musique. Mon père est compositeur de musique contemporaine, mon grand-père aussi l'était. Était aussi parolier de chansons et voilà, de musique de film. J'ai voulu faire autre chose de ma vie. Je me suis dit, je ne vais pas être musicien, mais en fait, les chats ne font pas des chiens d'une certaine façon, et donc il se trouve que ma poésie est très influencée d'une certaine façon par la musique. Et la musique, pas seulement en tant que musique orale, etc., mais en tant que aussi que architecture. Parfois, je prends des modèles d'architecture mathématique musicaux, voilà, qui peuvent être voilà, de certains compositeurs, etc., et puis je les utilise comme modèle, comme moule, comme matrice en quelque sorte de poèmes. Alors moi j'étais un cancre fini, j'étais viré de tous les bahuts, etc. Et puis bon, je me suis retrouvé dans une école privée à Paris à un moment, qui était une petite Thélème, quoi, au sens de Rabelais, et où tout d'un coup on a eu des professeurs extraordinaires, pas seulement de français, mais aussi de physique, de philo, d'histoire et tout ça. Et tout d'un coup, le petit rebelle que j'étais comme ça, ou le branleur que j'étais aussi de cette façon, tout d'un coup, j'ai voulu faire partie de cette bande, quoi. Je me suis dit, là, c'est quand même plus intéressant. Et j'ai su à ce moment-là, en classe de seconde, que je voulais faire ça. En fait, tout d'un coup, j'étais en train d'écrire ce truc-là, c'est un journal. Donc, c'est un journal de bord, voilà, un journal poétique un peu, voilà. Et il dit, bon, vraiment, je ne savais pas très bien ce que j'étais en train de faire. Mais bon, je considère que la poésie nécessite un travail, que l'écriture de poèmes nécessite un travail au sens de l'artisan qui fait des vases ou des trucs. Bon, voilà, il faut un travail, il faut de la technique, etc. Mais elle peut aussi se foutre du travail, c'est-à-dire que, au sens, par exemple, du travail salarié. Elle est décalée par rapport à ça. Vivre en poète, c'est pas vivre en étant simplement salarié. Voilà, et en ayant juste les congés payés pour rêver. Hein. Donc c'est aussi une invitation d'un coup à la transgression par rapport aux règles de la vie sociale, etc. Maintenant, je ne pense pas que la poésie changera le monde. Hein. Je pense que la poésie permet juste de l'habiter. Dans un recueil qui s'appelle Sedge, S-E-D-J, qui est une sorte de charme au sens celtique du terme. C'est un recueil futur, en fait, qui est encore inédit. J'ai travaillé à la fois à des formes classiques de poésie, des formes anciennes, parfois médiévales, comme la sextine, là, dont je vais vous lire un extrait, etc., ou la terrine, etc., et puis des formes plus modernes. Chaque été recèle tous les étés qui furent, enfants, et veille au jardin, que brise le pépiment des oiseaux. Dans la chaleur grandissante invisible, où, endormis sous les tilleuls à l'ombre, nous rêvons à l'avenir sûr, d'étoiles. Où se mêlent en la distance des voiles, présent, passé, avenir, dans l'été, figures de nos proches aimés dans l'ombre. Par-delà l'océan, l'autre jardin. Du ciel, la rumeur lointaine invisible, d'un primate, papillon ou oiseau. Est-ce vous, mes amis chantants oiseaux, qui me parlez en direct sur la toile, d'un réel révélé de l'invisible, via les stries de la lumière d'été, nuançant mes vers d'herbe du jardin, voltant sous les frondaisons de l'ombre? Le temps offre à chaque vie sa part d'ombre, et nos amours, ma fille, comme oiseaux, d'un arbre à l'autre croisent le jardin, pour trouver refuge et tisser leur voile
pour une saison plusieurs en l'été. Architecte chantant de l'invisible. En la compagnie d'anges invisibles, entre ces espaces étranges d'ombre, que reste-t-il à l'autre à part l'été, incandescent et tellurique oiseau, la mer pure et bleue du ciel songé toile, pour une Aphrodite dans le jardin. Celui des Hespérides, ce jardin, avec ses pommes d'or, grâles invisibles, en perspective rebelle de voile, blanche sous ce même soleil sans ombre, où ce qui fut demeure, file l'oiseau de l'avenir, tes pas, traces d'été. Rien ne peut briser cette fille d'ombre. Dans le jardin, la sextine d'été, voile ou toile aimée, l'invisible oiseau.